Jest Mikołaj, w dzisiejszym odcinku będziemy robić slajma od tyłu. Więc jak nie wiecie jak robić slajma Fluffy, to możecie wpadnąć na mój filmik wcześniejszy, więc możecie wpaść. I no, ja was zapraszam do oglądania i możecie dać na początku łapkę w górę. Jak mnie jeszcze nie znacie, to subskrypcie, no to czerwony przycisk tam. On chyba jest pode mną. Ja go widzę, ale chyba wy nie możecie, wy go też widzicie, prawda? Musicie tu kliknąć, taki czerwony, on się staje szary, tylko on tu jest, tylko że ja go nie mogę pokazać, bo on jest wstydliwy, więc tu macie czerwony przycisk. No i ja już zbieram sobie włosy i zapraszam do oglądania. Więc tak, albo tutaj będę tak. Jakbym ja coś gotowała, dochwyciła troszkę. Mam tak spięte włosy itp. Więc tą szpatułką będę mieszała i tą miskę będę wlewać wszystko. Więc robimy od końca, więc najpierw perwol. To jest masakryczne, że ja nie będę wiedziała ile tego. Więc no, jak nie starczy tego, jak się nazywa, nie będzie aż tak fajny, to po prostu później doleję, prawda? Bo inaczej się tego nie da. Więc ja już wlewam i nie gadam. Nie wiem. Dobra, starczy, bo jeszcze wezmę na ręce, więc dodam tyle. Nie za dużo, bo to jest płaska powierzchnia, więc no. Teraz co ja później daję na koniec. Jak już właśnie robię. Piankę. Dzisiaj mam taką piankę. Myślicie, że będzie pomarańczowy ten, ale nie, nie będzie pomarańczowego. Zobaczcie, jak będzie. To was zaskoczy. Ja troszkę tego dam. Nie zostało, bo ja nie chcę aż tak tego dużo. Więc ja to rozmieszam, że to ta pękolina, żeby była mokra po prostu, jakby to powiedzieć. Co nie? Widzieliście to? Jak takie no, leciało mi. Tak wygląda. Zatknąłem to bardziej tu. Zobaczcie. Rzeczy jest. Muszę postawić tak jak było. Chyba tak była, tak? No więc ja sobie już. Tak było, czekajcie. Troszkę mi za ciemno. Dobra, kończę, bo ja mieszam kuleczki z perwolem. Jakby to był klej, nie ma. I teraz daję zielony barwnik, tak. Daję zielony barwnik, żeby było właśnie fajnie, bo nie ma pomarańczowego barwnika w żelu. Więc wziąłem ten. To teraz się zafarbuje. Dziwne. Perwol się zafarbował. I kuleczki tak samo. Dobra. No tego jeszcze więcej dam. Nie wiadomo jakie będzie miał krycie, co nie? Czy ja wiem jakie one mają krycie, one mają bardzo dobre. Dobra, co? 2 krople, znaczy 4 dałam. Krople, teraz 2, ała. Teraz 2 i tamte 2. Troszkę tam było. Nie. No, przyklejamy się. To wygląda, Boże. To też mówię, Boże, ale nie zwracajcie na to uwagi. Bo ja się w ogóle... Co? Jak to wygląda? Takie
takie brzydkie, takie coś. Znowu mi wypadło. Dwie te piankoliny. To rozmrażać. Się nie da ona. Wylatuje za coś. Nie. Więc teraz dodaję piankę. A nie muszę iść do pianki po rum, więc zaraz wracam. Więc już wróciłam. Ja tylko teraz jej pójdę zanieść to. Na całą mokrą tą. 4 pompki wyjątkowo dzisiaj. Tak to 3 biorę. No tylko zaraz się widzimy. Ja już jestem. No, wiecie, jakaś pianka doszła, co nie? Chociaż coś... Pianka będzie zielona. No ale Nikola, jaka miała być? No zielona. Jak to fajnie wygląda. Tak nie lubię styropianu. A to jest tam. Piankolina, więc to akurat jest fajne, nie? Tak wygląda. Teraz są pianka piankolina, no też będzie morda. I nie wiem, czy ona się nada, bo ona w ogóle to jest jakaś dziwna jest. To jest taka woda wylatuje z niej. No, woda. Znowu. To trochę psuje slajma. Nie wiem, co jest. Mamy chyba jeszcze inną, ale to tam. Nie wiem, czy znajdę, więc... Dobra, trudno. Tak może być... Nie wiem, co jest w ogóle w tej piance. Może bardziej... Potem. Nie, może. Nie wiem, może... Nie wiem. Jakaś dziwna jest. Nawet patrzcie, nawet puszystości nie nadaje. Tylko to, no trochę nadało. Widzicie? To jest takie płynne. Nie. W ogóle nie wchodzi w grę. Jumper woda teraz. Nie przesadziłam. Więc ja już wymieszałam, bo nie. Mieszam. Chyba tam z zadziewaniem musiałam to zrobić. Dlaczego ja tak zrobiłam? Tak zrobiłam. Nie wiem. Nie zakrobię na przykład mama idzie, albo tam tu i tak. Nie. Więc ja chyba to wymieszam. No i no. I chyba jeszcze coś pójdę robić. No i zaraz się widzimy. Ja wymieszałam w tym czasie. Zgadałam się, gdzie jest. Nawiałam się. Gdzie jest ten pianka, ale nie wiem. Dlatego włączyłam filmik. No, włączyłam. To się nie da. To się nie da tymi. No i teraz uwaga. Co tu będzie? Tylko to jest takie fajne, zobaczcie. Nie zauważycie tego. No szkoda, ale tak fajnie wygląda. Merry Christmas. Śpiewam sobie świąteczne melodie. Więc tak wygląda. Więc ja tu teraz pomieszam. No, robi się slime. No, ej, no przecież dziwne, prawda? Nie, robi się slime. Ja nie mówię, że się nie da tam zrobić. Właśnie. Ale mi się jakoś wydaje, że da się, bo to tył po prostu tylko, więc nie wiem.
jeszcze tego nie dałem, bo to się nie odkleja za bardzo. Tylko troszkę. Co może jeszcze dodam troszkę kleju. Czy żeby... Dobra? Troszkę dodam. Czy troszkę kleju bardziej, tak. Że się kleju, o to mi chodzi. Bo... Chcę albo coś albo nie, w sumie nie dodaję do niego, ale żeby wszystko się stąd wzięło, prawda? Dlatego chcę, że się trochę klei, dlatego nie dodaję na razie perwolu. Dodam jak się w ogóle odklei, bo on się nie odkleja. Nawet jak nie dodałam, zanim dodałam klej, się nie odkleja, więc no ciężko się odkleja, więc no właśnie. Napiszcie, czy wam się nie nudzi. Mi się nie nudzi, bo ja się bawię tutaj z slime'em. Wy też. Jak napiszcie w komentarzach, jak się czujecie, że jutro idziecie do szkoły. Już mi kamera spadła z wrażenia. Jutro muszę iść do szkoły. Chyba moja kamera nie chce iść, żebym szła. Wiecie? Wtedy bym dla was nagrywała. Ale będę nagrywać nawet w czasie szkoły. Będę miała czas. Na przykład odrobię lekcję, to wtedy coś mi przyjdzie do pomysłu. Znaczy już mam dla was bardzo dużo filmów. Więc napiszcie w komentarzach, czy chcecie. Więc no. Ja już wszystko wygrzebałam. No to wszystko, no. Trochę tam jeszcze tego jest, nie? No ale mało. Prawda? Gdzie klej to? Nic. Nie. Szpatułką lepiej. Wezmę, żeby miała. Może do miski. Wezmę. Napisz w komentarzach, czy mam robić jednego slajma na odcinek. Czy na przykład 2 slajmy. Napiszcie. Na pewno do waszej rady posłucham. Jak będziecie chcieli, na przykład mogę, nie wiem, zrobić właśnie fluffy, a drugiego mogę zrobić grill, co nie? Ale to będzie za prosto od tyłu, więc ja już zrobiłam ten filmik, więc na przykład z zamkniętymi oczami. Kto wie, czy nie zrobię, znaczy nie chcę zrobić, bo nie chcę, znaczy dowiecie się jak puszczę ten odcinek, prawda? To bo na pewno będę stawiała często filmiki, bo nie, że tak mam tylko na godziny, czy co, znaczy, czy mam na, nie wiem, w poniedziałek wrzucam, w piątek